Мускав тӑрӑхӗнчи Кубинка хулинче хӗҫ-пӑшал калӑплакансем пуҫтарӑннӑ. Ҫулсеренех иртекен ҫар форумне чӑвашсем те хутшӑнаҫҫӗ. 100 тӗрлӗ ҫӗршывран пухӑннисене ентешсем кӑҫал та нумай япалапа тӗлӗнтерчӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулмалла яланах. Вара ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне аркатма шухӑш тытакансен те авӑрланма хевте юлмасть. Раҫҫей хӳттинчи тӑрӑхсем, вӑл шутра Чӑваш Ен те, ҫар хӗсметне ҫирӗпрех тума тӳпе хывать. Лента предприяти кабель тата мамӑк ҫипписенчен сарлака хӑюсем тӗртет. Калашников автомачӗн ҫаккине паян та ҫавӑнтан тӑваҫҫӗ. Тата истребителӗн пӗтӗмӗшле тытӑмне двигательпе сыпӑнтарнӑ ҫӗрте. Ка-52, Ми-28 вертолетсемпе вӗҫекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатакан хатӗрсене Элара кӑларать. ВНИИР «Прогресс» кӑларакан щитсем вара ҫӗршывӗпе те урӑх ҫук. ХСМ пӗрлешӳ ҫар ҫыннисен тум-юмне тата атӑ-пушмакне ҫӗлет. Чикӗ леш енчи хӑнасене кӑсӑклантармалли япаласемпе курава Чӑваш Енри ҫичӗ пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пите хӗртмерӗ. Ҫакна республика делегацине ертсе пыракан Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Чӑваш Ен туса кӑларакан хатӗрсем ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлӑ пулнине каларӗ.